Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai, hrơi rơma mơ̆ng wang tơjuh hrơi tal dua amăng thun đăo. Ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui ơi Markô pô mơyang. Črăn 3 mơ̆ng glông 13 truh pơ 19. Lơm anŭn Yêsu Khua đĭ pơ čư̆ hăng iâu ƀing pô Ñu kiăng hăng gơñu nao pơ Ñu. Ñu pơdŏ laih sa khul 12 čô, kiăng kơ gơñu dŏ tŏm Ñu, hăng pơđar Ñu nao pơhmư̆ brơi, tŏm kơtrưh tui pơđuaĭ yang sat. Yêsu Khua pơdŏ laih ƀing 12: Simôn, Ñu pơanăn Pêtrô, Yakôbê ană Zêbêđê, hăng Yôhan adơi Yakôbê, Ñu pơanăn Bôanêrgê, či laĭ ană krŏm. Laih anŭn Andrê, Philip, Bartôlômê, Mathêô, Thôma, Yakôbê ană Alphê, Tadê, Simôn pô ai hơtai, hăng Yuđa Iskariôt pô jao ba Ñu. Hiăp Adai tui ơi Markô hrơi anai čih laih brơi kơ ta hmư̆ Yêsu Khua Ñu iâu laĭ hăng Ñu iâu hăng pơdŏ ƀing 12. Ƀing 12 čô juăt tui Yêsu Khua rĭm hrơi. Amăng djŏp anih Ñu hyu pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă. Hăng Ñu iâu ƀing 12 anŭn để mơ̆ dŏ tui bruă pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă. Hăng Ñu iâu laĭ, hăng Ñu ruah mă yơh. Anŭn yơh ƀing pô anŭn sa pran sa jua hăng Yêsu Khua truh pơ đŭt. Ta đŏk hră hiăp ta thâo ƀing pô anŭn hmâo tơlơi tơdu rơmon, samơ̆ ƀing khul 12 čô anai jing ƀing pô djai yua kơ Yêsu Khua, ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua djai hăng hơdip glaĭ laih. Hăng ƀing pô anŭn yua tơlơi djai ñu pô anŭn mơ̆ ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua. Kơphư̆ rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta mơ̆n, lơ̆m ta tŭ bruă pơñu, ta tŭ tơlơi đaŏ, ta tŭ Yêsu Khua, brơi ta ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua abih pran jua tui, abih pran jua ta pô, tui gru hiam khul 12 čô anai. Yêsu Khua ruah mă ƀing ta mơ̆n, Ñu iâu ƀing ta mơ̆n, Ñu kiăng ƀuh ƀing ta ngă gơ̆ng kơ Ñu abih pran jua ta nanao mơ̆n. Rơkâo Yêsu Khua gum djru brơi ta rĭm hrơi, mơ̆ ta thâo đaŏ tui Yêsu Khua rĭm hrơi, hăng ta djă hiăp Yêsu Khua pơtă ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua abih pran jua ta. Bơni Yêsu Khua abih pran jua ta.